norok nai tongo khorang da boys ni mangpli lamsugo khorang da boys ni mangpli o salbrum ni haike tui faika haste te hayung ni koktama norok ni boskango sukruboi lai thangjak miya ni sala borom ganang em komol koloi koktama thumerok ni bisingtui haste te hayung ni lukurok no kok saklai rekha kok kachar kha phainai khana ni sala 9 tarik 8 mas 2025 20000 hai borok kuthumnai khumulung ni khumpui academy nokhlawo hnoi wal indigenous dewo au salno ruksawi kotor kaisa panda khaijaknai amtui khe khanani dibot jorani duita hai jorao haike ba damni hai phasingo o panda chengjaknai ni saikhnarika borom ganang david mura singh hai ne hai mangpliu nukjagi faika bihar haste ni rungsrungi tongnai college ni student hai ka ba rungno kotor ni rungsrungi tongnai charai rok bai malaimani tei kok salaimani bihar araria college ni student rok borom ganang david mura singh tei boni bodol rokno tui rok pai khanmani आप लोग के नाम से थोड़ा बता दीजिए। मुजस्सिम आलम। मैं मोहम्मद वसीम आलम। ये और लेके आओ ना और ये चलो आगे ले हो गया। बहुत बहुत धन्यवाद। तो हम लोग आप पहुंचा बिहार का अरारिया और अरारिया में हमारा बाइक यहाँ पे हम लोग रहने का इंतजाम बहुत ही अच्छा यहाँ पे हम लोगों को अच्छा लगा यहाँ पे रह के। उनका लॉज का नाम है पार्टी का लॉज और बाइक का नाम है सागर और आपका राज। तो कोई भी यहाँ पे अगर ट्रेवलिंग के लिए आया है तो यहाँ पे आप लोग ज़रूर स्टे कर सकते हैं और धन्यवाद। और ख़ास करके त्रिपुरा नॉर्थ ईस्ट के लोग जो भी यहाँ से हम लोग तो पैदल से जा रहे हैं तो कोई भी घूमने के लिए अगर आया एक्सप्लोर करने के लिए आया तो यहाँ पे रह सकते हैं और बहुत ही फ्रेंडली है हमारा सागर है। थैंक यू। बहुत ही अच्छा लगा। चलो थैंक यू भैया। थैंक यू। bubagra tripura hasteo wal indigenous dewa manjagi maya ni saklai rika bini facebook ni bisingti miya ni salo khana manipur ni imphalo se wal indigenous deni panda manjaknai ni saka te abono kari saka serendipity book store te cafe kaisa bosate panda tongo ara bohaino ma manjaknai ni saka te aboni yakulo paithago bosai khnarika tripura hasteni rungsrungi tongnai rokke butong khangke malai phaimano lachina kokori ni bo kokkasar kha haina haite khoroksa katal sinimung bubagra khoroglini no khoroksa sayentika na tamil film hai kebar tamil tokke ni haparo haina hai tripura hai kebar north east no barthak to ni hayungo kungchuri ui kuchugoti se phnuka haina hai bubagra tini bini facebook o simani bisingti hasteni lukurok no kok saklai kha oro bosaka no matter what anyone says a rapist or an molester does not have a religion caste or community this person who is sick in the mind is a danger for every woman and that includes their own family members neighbors and friends a sex offender is criminal and he has no religion community or caste kokkorei baksa borok sai tongo mohai samung sita khaine rokno haika ba mohai ke borok ni sakao bri rok ni sakao sasap sisik yagrnai rokno borok ni mungsa sinimung korei borok mungsa matai no khulumani korei borok ni religion korei borok ni dofa haika ba bosong ni sinimani korei mohai borok rok belai no borok hamia borok ni bakhao wansokmani hamia mohai borok rok bri rok ni sakao thinango phaine jorao belai khano joto borok ni nokhongo no hamia kirima singsa kaisa ya prisheui mano ni saiknarika ongoi mano nini gana ni kaham borok haika ba nini kaham loge song ni sakao bahaino omti he patimung ni saiknarika te paithago saka mohai samung sitra khaine rok mungsa religion mungsa dormo haika ba borok ni bosong dofa nei sini jakmung korei hamia borok hamia no amti ke saiknarika Salkisa sakang teliamurani chakmagado khoroksat malkhong mothornai mihirlal debnath bini langma chomabai hasteni borom ganang cm dr manik saha saklai rika bini facebook o disaster management ni bisingtui 4 lakh rangmari tei chief minister relief fund ni bisingtui 2 lakh rjaknai bini nokhongo hnoi te amno karebo teliamura sdm habanok ni bisingtui disaster management habanok ni khoroktam sebok khaine rokno sukos rjakha hnei koktoma lai thangjak salo ogli bubagra khorni khoroksa bwrui bas malkhung kasawi bisramganj kami amchaya kifili tongma jorawono bas bisingo bas ni contractor bai saknangya khaijakmani opati mungno tei tripura hasteni borom ganang cm dr manik sahani dage mungni bisingtei romjakha hnei koktoma tei usaimangkha hasteni koktoma thumnai rok tabuk bo o samung sitra khaine themrang borokno o bisramganj bas malkhung bisingo pati mung ongthanni o borokni o themrangni mangplino tabuk bo kebuni thani kwrui manya hnei police nai muthang rok rina soya
hanai tabuk kok achayo lukurokni bisingo lai thangjak talsa sekango Meghalaya hasteo sunomrogo bongsibai rajarogo bongsini buthar laimani patimungo amtui hei kotor patimungo aromjaknai rokni makhang phunukjak paikha hingke Tripura hasteni o patimung bomuti hei raidao kalai tabuk obono lukurokni sungmung 1994 ni simi World Indigenous Day khaijagi phaimani khanabai 31 years khaijakna thang tongkha khanani salo United Nation bai saklaijak 1992 ni jorani simi hayungo indigenous hayake ba Tiprasa Rok komorok ongoi tongo borokni chamung nongmung te hukumu mukumu sinimung rokno tisawi narekna nangnai borokno mathangi narekna nangnai ni samano tuyei tabuk Tripura hasteo amuti heitu do ongno yapride sejakno lai thangjak miyani salo Assam hasteni Dima Hasaoni Autonomous State Demand Committee ni District Committee rok Assamni Dima Hasao bwkhakste amchayo BJP ni tangphang rok Tiprasa rokni manthai sokthai rokno democracy o kasoi narago Tiprasa rokni khorang khnaya amuti ke sai khnarka 6 schedule no sbaina nayo Assam haste bai Tripura o solai ongsoka abo haikeno BJP ni tangphang rokno BJP rokni samung botangni yaprichaya edisio rang puisa rok rohorya kahamke Tiprasa rokni manthai rokno democracy o kasoi narakma haiklayo hni saka te borok obo dofana skakna naima haiklayo hni sai knarika hayungi jotoni se phanganang hni sinijaknai haktor America ni President Donald Trump salkisa sekango India ni phasingo nahoroi 25% ni teri phaike ba America bai India ni paiphalni halogo haina hai tabuk bote wisa rangno kabang rang mario ti sawi rewi 50% khairika aboni yakulo nukjagi phaika abo haike America bai India ni halok hamthai yaungi tongmo jorawono nukjagi phaika India ni National Security Advisor Ajit Doval bo haino Russia o thangai Russia ni President Putin bai malai tongmani nukjakha tekok tomau saimangkha bwskangni kisa sal phaikeno Russia ni President Putin India o phainai hnoi hayungo America tei Bharat haktor ni paiphalni halok hamya hangke rangmari bangi thangka hangke Tripura hasteo tongnai Tiprasa tongko songrokni paifalo haikeba nokong hukungo salbrumni thangni tongna thangtano tebudo tongke sebi phaino tebudo jora hamyaungi phaino obono lukurokni wanama obono lukurokni wansokma obono hasteni thungrang haparni tabuk belaikeno dalbidalni nokbar sipsai tongma bai wana laijak New Zealand ni indigenous haikeba Tiprasa MP Hana Rao Hitim IP New Zealand ni luksobao borokni Tiprasa dokhani bai khorangti semana hangke Bharat haktor hai democracy himjagi tong bishoguru himjagi tongmani hayung haktor tongoi tini Tiprasa Rok Tripura hasteni Tiprasa Rok Khoroksa Assembly ni hasteni lukurokni chongjak MLA Tiprasa Rokni thangi tongna bagui tei Tiprasa Rokni hamkaini bagui kok saimaya hangke amtui haike belaikeno wanama sungsakhe nukjakha Tripura hasteni laibumao tei shakha STF Special Task Force ni samung bahaino khaijagya hnoi Bharat haktoni raidani bisingtui joto borokno kok sanani phanrajak tongmani phiaba masalia amtui haike saka lukurokni thani paithago obono sungmung achayo Bharat haktoni raidano sabaima daklaikana sabo raida sabaikana norokni wansokma tamo jora phaike jorano jorani khorangoi kok sanai nai tongri choyakari hmaikeno salbrumni kok toma norokni bwskango tubunani tei bucha toknai tabuk jorani bakai asokno Khorang the voice